Mais imagine un monde où tu es charismatique. Donc, tu es au top de la chaleur humaine et au top de la crédibilité. Là, tu atteins l'étoile, la compétence et la chaleur qui est égale au charisme, au magnétisme. Là où tu vas captiver les autres et où tu vas capter leur attention, où tu vas influencer les autres sans même dire un mot. Les autres vont te suivre sans même que tu n'aies à parler, à t'exprimer, parce que tu reflèteras une image de toi qui sera tellement captivante que les autres n'auront pas d'autre choix psychologiquement de t'apprécier.